Lihat teman-teman, di sini ada seekor T-Rex yang terlihat kebingungan. Tiba-tiba, Hei T-Rex, kenapa kamu ada di tengah jalan seperti ini? Wah, Pak Polisi, aku tersesat. Tolong kembalikan aku ke habitatku. Wah, bahaya jika seperti itu. Naiklah biar aku antar kamu ke habitatmu. Baiklah, terima kasih Pak Polisi. Sama-sama. Ungu. Monster horse head. Biru. TV man. Ashley, look at me. Brown, coklat. Huggy Wuggy. Dude. Oh, hi, Jake. What are you doing here? Yellow, kuning. Trian eater. Green, hijau. Skibidi toilet. Skibidi, bum, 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 yes, yes.